Organizasaun Rede Feto Timor-Leste hala'o asembleia membru anuál 2020 to'o 2021, kinta-feira semana ne'e. Asembleia membru anuál tinan 2020 to'o tinan 2021, Rede Feto ne'e loke ofisialmente husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia, iha salaun ki'ik Delta Nova, Dili, kinta-feira, loron 2 fulan Juñu tinan ne'e. Tema ba Asembleia Jerál Rede Feto tinan ne'e mak hamutuk hametin igualdade ne'ebé inkluzivu no sustentável iha Timor-Leste. Serimónia ne'e bazeia ba Estatutu Rede Feto Timor-Leste, artigu 23, kona-ba definisaun membru asembleia iha oin tolu: Asembleia Membru Anuál AMA, ne'ebé hala'o tinan ida dala ida; Asembleia Jerál Membru ne'ebé hala'o ona kada tinan haat; Asembleia Membru Estraordináriu, depende ezijénsia feto iha Timor-Leste nian. Rede Feto Timor-Leste hanesan rede saun sombriña ba organizasaun ida ba membru 46, balun sai de'it memória institusionál ona no maioria mak sei ativu. Prezidente Konsellu Diretora Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes, iha entrevista hateten, tuir artigu 23 Estatutu Rede Feto ninian define katak membru asembleia hala'o tinan ida dala ida. Maibé iha tinan 2020 to'o tinan 2021 la konsege halo tanba situasaun COVID-19. Iha Asembleia Membru Anuál tinan ne'e aprezenta relatóriu anuál ho finansas tinan 2021, no sei aprova planu 2022 nian, simu membru foun ne'ebé halo ona aplikasaun no Rede Feto avalia no deside aprovasaun. Atu dehan katak tuir artigu 23 Estatutu Rede Feto Timor-Leste nian define katak Asembleia Membru Anuál hala'o tinan ida dala ida. Maibé ami la konsege halo iha 2020 ou 2021, tanba situasaun sira hanesan ne'e okorre iha intervensaun. Ba loron ida ohin, kompete ba iha Asembleia Membru Anuál, ka objetivu husi Asembleia Membru Anuál ne'e, iha pontu tolu ka haat. Ida, maka aprezenta relatóriu anuál, ba iha relatóriu narrativu, ka relatóriu programa, relatóriu finansas, 2020 no 2021 nian. Ida seluk, sei aprova planu anuál 2022 nian, maski ita hatene tarde ona, maibé komu anuál mós hala'o tarde, entaun sei aprova planu anuál, planu asaun anuál Rede Feto Timor-Leste nian, ba tinan 2022 nian. Aleinde ida-ne'e, kompete mós ba Asembleia Membru Anuál, mak simu membru foun ne'ebé durante ne'e sira halo ona aplikasaun mai iha Rede Feto, i Rede Feto ohin avalia no deside liuhusi aprovasaun iha fórum ida-ne'e. Reportajen Celestina Falo, Valdino Leilan, Televizaun Timor Post.